Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim seidiu chule heno, nasei ana ngai hileng kiti. Seiboi Khongsai na chu ina ngai diu ahin. Lungset umtah, kihilna theitah thusim ahin, apatna pat chaichan na ngai din kahin tem uve. Thusim ngai pat masang uvin channel share kahin bol nomin, Saipikhup channel kiti toh hin, Q Bell Official Gaming Channel kiti lungsetna neiten subscribe na bolpeh kit diuvin kahin tem uve. A link hon jong description a kahin koi ding ahi, na subscribe cheh u hite. Thusim ana ngai pan tau hite. Nu le pa thusei ngai hi vangphatna ahin, nu le pa thusei ngailou vang nikhat le kisih tei ding ahi. Khosung khat ahin nupa ni hin chapa pasal khat le chanu numei ni anei lhonin, amani nupan jong achate ni numei teni min chu alenjonu Kikim asah lhonin, aneojonu chu Chongboi asah lhonin, nupa tenin jong achate thum chu genthei tah in ahin vahvah lhonin ahile, amaho ucha thum jong nungah gollhang lhingset jinei thei ahung hi gam tauvin. Hitichun phat chomkhat jouvin amaho ucha thum in jong ji ahin nei gam tauvin. Numei tenin jong ji anei lhon phatnin, khochom cheh in agacheng kha lhon tan. Hitichun kimuto thei talouvin aum lhon tan. Phat chomkhat jouvin amani uchan jong nao ahin nei gel lhon tan. Kikim hin chapa khat anei in, amin Sasang asah in, anaonu Chongboi hin chanu khat anei in, aman jong achanu min chu Neisi asah tan ahi. Kikim le Chongboi hi mun chom cheh a um ahi lhon jeh chun anao nei lhon thu jong khatcha akiseipeh to thei lhon pon, hejong akiheto thei ji lhon pon. Hitichun kum tampi le phat tampi anao lhon chu ahin kivahvah lhonin ahile, Sasang le Neisi jong nungah gollhang ahung hi lhon tan. Sasang jong gollhang ahung hi phat in, anu le apa thusei jong mang behseh lou, ija jong gel behseh louvin, ama deidan le ama nopsah nan hinkho ahin mang pan tan. Neisi vang anu le apa thusei ngai tah in, ahung nungah in anu le apan jong alungset in ahomtho lheh ji lhonin, Neisi in jong anu le apa chu alungset in angai mama jengin, nikhat Sasang jong aloite toh ju adon un, nomsa tah in hinkho amangin, nilhah khojin ding kon cha hin a in uva agalon lut tan ahile, apa jong alunghang val in achapa chu ajep tan ahile, achapa Sasang jong jukham ahi jeh chun ipi jeh a kapan eijep ham ti geldoh louvin, apa chu athanei sun chun akibotpi tan ahile, apa jong thalhom ahi tah jeh chun achapan akibotpi chu alal lheh jengin, hiphat chun ajinu Kikim in jong achapa Sasang chu akaidoh in, achapa chu hahbeh in abengpoh lah in, hitichun achapa koma chun asei tan. Vo mi chavei, nu le pa thu ngailou, najahcha lou ham, napa nakibotpi ngam ham? Genthei tah a kahin vah a, nahung let phat na hitia kisa nahim? Vo mi jum mo, tin haphoh in aphoh in, Sasang jong lon dehdoh in a room lam akijot in akimut doh tan ahi. Sasang jong itobanga anu le apan ahil a aphoh phoh ji lhon vangin, ama vang nu thusei ngailou, pa thusei ngailou ahi jeh chun, Pathen jong ahepha pon, ama nopsahna le ama lunggel bou adih le aphan agel in, khonunga ipi ahung chan ding jong kihet phah louvin nopsa tah in hinkho amang jengin, anu le apan vang chapa khat cha anei lhon jeh chun itobangin kingolsah jongle achapa lhon din taona amang jing lhonin, nikhat, nilhah khat anu le apan taona aman pet laitah in, Sasang jong jukham pumin a insung akisen lut thon, insunga chun akitom tom tan. Anu le apa jong ahung tao chai lhon phat in, anun jong achapa Sasang koma chun hitin aseiyin, Boi, ipi dinga ju nadon a hitia hi nakham puma insung nahung valut jia, nakitom tom jing ji ham? Boi, naju don ngai in lang kisem phat ding gel tang. Hitia hi na um um le, koima navet nom nan nachan lou ding. Khonung le kihilna nahi nahin geldoh teng nahung kisihna sang ding ahi. Boi, nanun kahilna hi mangin o, tin aseiyin ahile, achapa Sasang in jong anun ahilna chu jana vacha ham abahsah jengin, lunghang tah in anu chu hitin ahou tan. Kaju don chu nang kama kadon hilou, nang phoh maimai a hai ding jong kahilou. Henu, tukal kaju don ding jada tahin. Nang hil jong kangai tapoi, asei apha kakihet nai, tin anu chu isah lou tah in ana hou tan. Nikhat agamsung uva sports kichep golseh khat aumin hichun, hichea chun Sasang le aloi ho jong akichem ho ve ding chun ache tauvin. Hibang chun Neisi jong akichem ho ve ding chun mama chun aloi ho toh chun agache uvin. Sasang le aloi ho jong kipasal sah tah chun lampia ju adon pah uvin. Khamphel in meng hiu cha chun achena diu chu agalhung tauvin. Hiti chun akichem ding ho jong thanom tah in ahung kichem pan tauvin, Sasang le aloi hon jong nungah ahoi um jeng dem tin akichem ho avet pum uva chun nungah jong chu ave jeng uvin ahile, Sasang chun agal lang uva Neisi kiti nu ahin mu, kimudoh tan, aman jong mit phelou hel chun aven, ti vetvet jeng tan ahile, hoi ahin sa lheh jengin, guhthim in ahin lungset pai tan. Sasang le aloi ho jong Neisi te ho loi kom lang chun agache tauvin. Hiti chun amun agalhun phat uvin Sasang in jong Neisi chu ama dinga anaonu asopi ana hi lam hepha louvin Neisi chu ahin jol pai tan. Hiti chun phat sot thim chu Neisi chu ahin jol jol tan ahile, Neisi in jong Sasang chu a upa ahi lam ahet lou jeh chun Sasang chu akhop man in amo anop peh tan ahi. Sasang le Neisi in anu teniu ucha sungkhat a peng ana hi lhon lam ahepha louvin, kilungset hinkho chu nomtah in ahin mang pan lhon tan. Sasang jong aju don ho ngadeh louvin akhoh cheh cheh jengin, anu le apa sei jong ngai louvin aum jengin, Sasang jong alungset nu asopinu Neisi koma ache ji teng, mi phatah tah in aum jin, ju don lou bangin aum jin ahile, Neisi in jong mi phatah in agel in, hijeh chun aman jong Sasang chu alungset cheh cheh jengin, hinlah Sasang vang Neisi toh aum khom lou teng, vet thei jong ahi kit ji pon. Jukham pumin akho alut jin, a insung alut teng kitom a, kong le bel poh lah lah alha tilou, ama bol ding dang aum ji pon. Anu le apan jong phat jousen ahil toh, apho toh, Pathen thu ahil ji lhon in ahinlah, Sasang vang mi louchal khat ana hi jeh chun, anu le apan ipi aseipeh ji lhon vangin alungsung kitin, anu le apa thusei alut ji tapon. Langkhat a Neisi jong Sasang in niseh tobanga akimuto jing lhon phat chun, Neisi in jong anu le apa toh jong dei bangin phat amang khom man ji tapon ahi. Hibanga sei ngai anu toh apa toh umkhom jing nu chu Sasang toh kilungset hinkho ahin man phat in, nidanga ahinkho man toh jong ahung kichom pan tan. Hitia Neisi ahung um jing phat chun anu le apan jong ginmona khat ahin nei lhon tan. Ahijeh chun amani nupan jong achanu lhon Neisi chu ahin khol pan lhon tan ahile, ajo jo nan Sasang kitipa toh ahung kilungset chu ahin hedoh lhon tan ahi. Nilhah khat anun achanu Neisi chu hitin adong tan, Boinu, tulai ipi nachan a ina jong beh man louva na um ham? Nidang toh nabang tapoi, koiham phat jousea nakimupi jing chu, tin adongin ahile achanun, Neisi in jong anu jah a, Kaloi ho eibouve hema, tin aseijin, ama jong a room lama ache din akigot laiyin, apan jong, Boinu, khongai tadin, tin asei paipai in, Tulai na umchan kadeilou ahi ong, kicheh thei in, tin aseiyin ahile, Neisi jong pao talouvin thipbeh in a room lam chan ache tan ahi. Neisi jong akigel gel jin, hitia ka um um le kapan eihin jep tei ding ahi ti akihet tah jeh chun, alungset a upa Sasang in kimuto dinga ahin kou teng jongle, ache louna ahung tamjo ji tan. Hitia Sasang in Neisi akoudoh thei ji lou phat chun ama jong ahung lunghang tan. Hiti ahi jeh chun Neisi kichehchetna ding le ahung doh thei teitei na ding chun message in ajat jat thu athot jin. Neisi jong Sasang koma ache dih jou louvin, Sasang message ho chu reply abol jin. Niseh a abui jing dan hin akisei jing tan, Sasang jong Neisi toh akimuto thei lou phat in, lungna kisa val hintin alungmonna ju chu nidanga sangin aha don cheh cheh tan. Hiti chun nidanga insung kisen lut tho ji pa chun, tun vang aleng hina ahung san cheh cheh phat in, anu le apa jong in tola panin agapui tho ji lhon tan. Anu le apan jong achapa lhon in ju adonna kingolsah tah in kho ahin man jin phat chun, amani nupan jong sei ding le ahilna ji, aphona ji jong ahechom lhon tapon, amo vet tho ji lhon tan ahi. Gollhang ho kichih thei vo. Hitia Sasang in ju adon jinga, anu le apan jong hilna thei chana, phona thei chana ahil lhon, apho lhon jing vangin, Sasang chu angai ngai jin ahinla, athu hon la ji pon, angai ngai bangin ahi jing phat chun, akhosung miten jong Sasang chu mihem in jong agel tapouvin, mi abang khat in anu le apa alungset man un, Sasang chu kithi doh le anu le apa dingin nom jo tante tia jong aumda pouvin. Sasang la niseh a khoh che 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 jing, akilungsetpi nu la asopi ahi lam hepha louvin, alungsetna ahung sang che che kit in, kichenpi jing ding bou chu agel kit tan. Langkhat a Neisin jong Sasang chu ahin ngai che chen, lung jong ahin lungset mong mong tan. Nikhat Sasang in aloi khat akipuijin, Neisi toh akimuto dingin, Neisi te kho lam chu khamphel in ache lhon tan. Neisi te kho aphah lhon ding kon hin, amani jong akinga lhon in, Sasang chun Neisi chu call abol in akou tan ahile, Neisin jong a u Sasang chu amu nom val tah jeh chun, anu le apa hetlou kah chun, Sasang jukham thim chun ana oimon hitin asei tan. Ipi dia hibanga hung gei nahim, tin adong tan. Neisin jong kabui chu la, nang toh kimuto ding gel jeh a, kanu le kapa hetlouva thipbeh a kahung ahi, nei oimo hih in, tin asei jin ahile Sasang jukham na ana chun hitin ahin dong kit in, tulai ipi dia kahin kouset le buina ngen sei nahim, koiham nalungset toh eisuboi a, kahetdoh ni le katha ding ahi, tia aga sei in ahile, Neisin jong a upa Sasang koma chun hitin asei kit in, He u Sang, nagel chu nagel khel ahi, tin asei peipei in, He u, ju nadon ji ham o, ju gim nanam e, kaden kada val jinge, tin asei jin ahile, Sasang jong akham vanga chun akilep kit in, Neisi koma chun, As, kadon ji lou pi chu nao, mo a tuni anop nopna dia kaloipa toh kahin don hi bou chu, tukal don ta hi ve tang, kanao hi kahin ngai ji dan hi o, tin Neisi beng chu aga mehpeh in ahile, Neisi jong alunghan thim jeh chun Sasang khut chu apeh lhapeh in, He u, ken la mi phatah a kana gel hin, hitobang bep chu nahi ham, tin akap tan ahi. Chomkhat jouvin Sasang jong ahung limdoh tan, hipa chun Neisi jah a, Nao, ipi dia nakap ham, tukal chu kadon kit lou ding te, sorry, ngaidam nao, tin Neisi koma chun ngaidam chu akithum thum tan. Neisin jong alungset pa Sasang jukham amuna, akhatveina ahi jeh chun angaidam in angaidam lou ding chu nom asapon, hijeh chun ngaidam achan tan. Chule avela ju adon louna dingin aseipeh in, ama jong a-in lang uvin ache pai tan ahi. Neisi chedoh jouvin Sasang le aloipa jong akholang uvin ache kit lhon tan. Amani jong ju don jing ahi jeh lhon jeh chun ju kijohna alut kit lhon tan. Hiti chun khamphel in Sasang jong a-in leitol chan u chu ana anen aga lhung in, aman jong anu le apa chu aga kouvin, He nu, he pa, tin anu le apa chu akou chai chai chun, in tol a chun mongki jong kikap lha bangin alum den tan. Chomkhat jouvin anu jong lunghang tah in ahung don, achapa chu akai dingin insunga chun alutpi tan. Anun jong asutheng in alupna in aga lupsah tan. Hiche jan chun anu jong achapa dinga chun mitlhi lungpum in taona amang kit tan. Jingkho ahung vah in Sasang jong akithou tan, chule anu le apan jong kamdam anem in ahil lhon in, Sasang vang kamcheng khat in jong ana pao pon, ahinla anu le apan ahilna aphona lhon chu ahin khop phat chun anu le apa chu aloi ho abahsah in asen thip tho kit tan ahi. An ho ahin neh jouvin Sasang jong insung dalhan ajong ajel in vah dingin akipan doh kit tan. Hichun anun, Boipu, napot jongle in hung kile vah in, ju hin don tahih o, tin aga sei in ahile Sasang jong alunghang in, Kahung nom phat le hung nange, nang sei ding aumpoi, tin lunghang tah chun apotdoh tan. Hiti chun Sasang chu in a toh ding helouvin nomsa tah a chun gollhang hinkho chu amangin, sun ni lhum lhum in aloi agol toh avah lele uvin, jan lam tah le a-in u chu jukham pum in aga lut jin. Langkhat a Neisi jong anu le apan Sasang chu itobang mi ham, koi cha ham, koi nao ham ti ho jong adong lhon in, chule Sasang jong amu nom lhon thu ho chu asei lhon in, khatvei beh in nahin pui dingin achanu lhon Neisi chu aseipeh lhon tan ahi. Hibang chun Neisin jong nikhat Sasang chun a-in uva pui ding ati tan ahile, Sasang chu jukham jing le Nu sei pa sei ngailou ahi chun Neisi te in a chun ache nom pon. Hinlah Neisi in akou kou phat chun ama jong Neisi te in lam a chun Neisi toh chun ache lhon tan. Amani jong agalhun lhon phat in Sasang jong jukham ahi jeh chun akicontrol in akham lou bangin aumin ahile. Chule Neisi nu le pa koma chun mi phatah a um ahin. Hichun Neisi nu le pan jong, koi cha koi nao nahim, namin ipi ham ti ho chu adong lhon tan. Sasang in jong amin le aumna ho chule anu min apa min ho chu asei tan ahile. Neisi in jong Sasang jah a chun, Sang, nanu min chu Kikim natim? Tin aledoh kit in Sasang in jong, henge, henu Kikim ahi, tin ale donbut in. Hichun Sasang in jong anu le apa lim chun Neisi chu avetsah in ahile. Neisi nu jong akadan jengin. Ima seilouvin athipchat jeng tan. Chomkhat jouvin achanu Neisi chun anu chu aga hoijin, henu, ipi ti nahim, tin adongin ahile. Anun jong ima kati poi poi, kalung hung vaithim ahi bouve tin aseijin. Aman jong achanu toh kilungset a chu, aunu Kikim chapa ahi chu ahetan. Lungkhamnan adim pan tan. Chomkhat akihoulim lim uvin Sasang jong che ding ati kit tan. Neisin jong khohe phalou tah in Sasang chu lampi chan kipah tah in agathah in, akikhen lhon ding konin, amani jong podah tah in akichop to lhon tan. Wow. Jan ahung hi phat in Neisi nun jong achanu Neisi chu akouvin, Sasang nu le ama sopi khat sung khat a peng ahi lhon dan ho chu aseipeh in. Chule Neisin akilungsetpi jong chu aupa ahi dan ho le akilungset thei ding le akicheng thei ding ahi lhon lou dan ho chu phatah in aseipeh tan. Neisin jong hiche thu ahet phat chun jum le jachatnan adimin, aroom lamin alhai phei loi chalin hakan agakap tan ahi. Sasang le Neisi jong mo oimo thei ahi kit lhon pon, anu teni ucha ana hi lhon jongle, ajinei jou lhon a pat a kiheto thei louva um lhon ahin, chule achan nei lhon jong kiseipeh to thei lou ahin, ajeh chu kijamatna ding mobile phone jeng jong ana nei lhon lou ahin, ajinei jou lhon a bou anei pan lhon ahin, hiti chu ahi jeh chu a Sasang le Neisi jong kiheto lhon lou ahin. Neisi jong a u Sasang chu khen ding agel ji le ana lungset tahtah ana hi tah jeh chun, ucha hi lhon vang chun amo khen jou ji tapon. Hiti chun aman jong ipi hijongle ka u Sasang in jong ahin het ding a lampi hung um nante, tin akigel lha ji tan. Sasang jong abol ngai bangin khamthet in jan lam thim tah in a in u agavah lut kit tan. Anun jong in tol a pat in agapui kit tan ahi. Hiche jan hin apan jong achapa chu paoman talouvin habol in abol chah in lunghang tah in achapa chu hitin aho tan. Chapa chavei, thingko songko a hung peng nahi, nanu toh kajumna ding nabol doh doh jeng hi, tujan mama in in dalha ding nahi, tin achapa chu anodoh got tan ahile, Kikim in jong ajipa koma chun, nangpa icha aphamo ahile, ei adalha a huilam suhen tia nanodoh jeng ham, tin achapa chu phatah in lungneng tah in ahil in, alupna langa agathah in, jingkah ahi phat in Neisin jong a u Sasang chu phone abol in, Sasang a imutna alai jeh chun ahepha pon. Hiche phat chun anun jong achapa Sasang phone chu agalan. Hello, koi nahim? Tin aga dongin. Neisin jong kei Neisi, nang koi? Tin aledoh kit in Sasang nun jong, Sasang nu kahi, Sasang akithou naipoi, tin aseijin. Hipa chun Neisin jong, Henu Len, kanun nahoupi nom e, tin aga seijin ahile, Sasang nu jong alungdong jap jengin, chomkhat set akingaito in ahile, Neisi nun jong, Hello, Heu Kim, nadam jing hinam? Tin ahin seiyin ahile, Sasang nun jong anaonu Chongboi ahi chu ahin hedoh tan. Hitichun amani ucha dinga, ajinei jou lhon a pat a ahung kihou lhonna, ahung kihetto lhonna amasapen ana hi jeh chun, kipah val jeh in akapdoh gel lhon tan. Hitichun kipah tah in chomkhat setpi chu akihou lhon in ahi. Chomkhat jouvin Sasang jong ahung kithouvin anu koma chun, Henu, ajo a nakihoupi chu koi ham? Tin adongin. Anun jong, Boipu, nanu Chongboi hi chu la, kei noiya lele hi chu, iti nahet lou ham? Neisi toh nakihou ji hilou ong, tin achapa chu adongin ahile, achapa Sasang jong ju kham teng akihatsah, akiphasalsah lheh ji vang chun, hiche thu ahin het chu angui dah jeng tan. Sasang in jong Neisi chu anu neocha ahi chu ahin hedoh tan. Ahinlah ana kilungsetna lhon ana sot thim tah jeh chun, khen ding chu agel thei dih tapon. Langkhat a Neisi jong anu le apan Sasang toh sukhen tei ding agel lhon in, ahijeh chun Sasang toh jong akimuto sah nom lhon tapon. Nikhat Neisi in Sasang chu kimutopi din ahin kouvin, Sasang jong aloi khat toh khamphel in ju adon lhon in, Neisi toh akimuto ding chun ache kit lhon tan ahi. Amaho jong akimuto tauvin, Neisi in jong a u Sasang koma chun kikhen ding thu ho le akicheng thei ahi lhon lou dan ho chu asei tan hinlah, Sasang chu jukham ahijeh chun Neisi thusei chu agel thei pon. Neisi koma chun hitin asei tan, Nao, Neisi lungset nan jolal anei poi, lungset nan sopi lou gel poi. Nei khen le kakitha ding ahi tin khamphel phul chun asei tan. Neisi in jong ana lungset mong mong ahijeh chun khen ding chu ahahsa thim jengin, ahinlah kichen lhon jongle avangset lhon le cha le nao neilouva aum lhon ding jeh chun, hiche chu ahet jeh chun Sasang koma chun alunggel ho chu aban sei tan ahile, Sasang in jong hiche ho chu imachan agel pon. Anaonu Neisi chu kijampi jeng dingin ago tan ahi. Hiche phat chun Neisi in jong Sasang chu habeh in abengin, akapum a chun a in lang uva ajam tan. Sasang jong alunghang lheh in, nikhat le kichenpi thotho ding akigel in, aloipa chutoh akholang uvin ache kit lhon tan ahi. Janlam tah in Sasang jong jukham pumin lunghang tah chun a in uva agavah lut in ahile, anu jong alunghang behseh in, achapa chu ana bengsa vutvut jeng. Lunghang tah chun hitin asei tai, Vo jong mingol, nanu le napa hi tha ding nagon ham? Kajahcha behseh jenge, nathu kana jah ahi chu ong. Kon anu neocha te akichenpi nahet a, Neisi chu kijampi ding nahin gon ham, jong mingol, tin achapa chu ana phohdoh tan. Ahidan chu Neisi ajam a in agalhun phat na chu anun jong thu ana doh le, Neisi in jong a u Sasang in akijampi got thu chu akoma asei le, anun jong a unu Kikim chu ana seipeh dan ahi. Jingkho ahung vah in, Kikim in jong achapa Sasang chu phatah in athu ahil in, Neisi toh kilungset thei le akicheng thei ahi lhon lou dan ho chu phatah in aseipeh in, chule hitia anu sopinu chate toh kicheng ho avangse nom uve ti ho chu phatah in achapa chu aseipeh in. Hinlah Sasang chu nu sei pa sei ngailou ahijeh chun anu thusei ho chu khatcha angaipeh pon, anu jah a chun hitin asei in, Neisi toh nei kichensah lou uleh kakitha ding ahi. Kikhenpi dinga kakilungsetpi ahipoi, nei jada hih uvin, tuni mama kahin kipui ding ahi tin lunghang tah chun asei in apot peipei tan. Anun jong, Hei, jong mingol, hin bol tahbeh in nate, kasei nangai lou le nakisih nasang ding ahi o, tin hasei chun aga sei in. Sasang in jong Neisi chu kipui ding ati jeh chun, aloi mi ni chu ju adonpin, aloi teni koma chun Neisi akipui got thu asei in. Hiti chun amaho thum jong Neisi pui dingin akinopto tauvin. Nilhah lam tah in Sasang in jong aloi teni chu akipuiyin, Neisi te kho lam chun achepi tan. Amaho jong Neisi te kho aphah diu konin aga kinga un. Sasang in jong Neisi chu akolin, thu khoh tah sei ding bangin akou tan. Neisi in jong, Kahung lou ding ahi, nasei nom aum le in a hungin lang hung sei in, tin phone chu athapeh tan ahile, Sasang jong ajukham toh ahile alung ahang cheh cheh in, Neisi chu avel vel in achuti kou kou jing tan ahile, ajo jona Neisi jong akhop val phat chun, Ipi hile, kichepi jing hen, tin Sasang koma chun ache tan. Hichun Neisi in jong, Heu, ipi nasei got nalai ham, thil jouse kaseipeh sa le hetsa hitalou ham, henu ten jong na umchan heleu, alung u hang ding ahi, najukham kham toh kache e, heu, jachat na um val e, tin asei jin. In langa che dingin akigot le Sasang in jong Neisi chu akhamin, aji dinga kipui ding ati dan ahile, Neisi jong itobanga kitom a jam ding ati vang chun numei tha le pasal tha chu kibang lou ahi jeh chun akitom doh jou pon, hiphat chun anop lou sasa chun Sasang in aji dingin anu neochanu Neisi chu akipuiyin akichenpi tan ahi. Mi jousen Sasang umchan le athilbol chu koiman a-oi pon, chule Sasang jong aju don ho ngadeh louvin, jukham pumin in agavah lut jingin, ajinu Neisi chu khut thah lhouna ana mang jin. Neisi in jong athoh lal val ji teng, a in lang uva kinungle kit ding agel jin, ahinlah kijum a kijum ngal ta tin kinungle louvin aum kit jin. Hiti chun kum le lha phat le nikho ahung kikhel in, hinlah Sasang le Neisi in cha kiti himhim anei thei lhon tapon. Hitia akum kum a cha nei thei louva aum jing lhon phat chun, Min Sasang chu asei ngailou ga aneh ahi, tin bou agel uvin. Chule Neisi jong a in lang uvin anu le apa komin akinungle lo tan. Phat chomkhat jouvin Neisi jong mi phatah le mi hausa tah khat in aji dingin Neisi chu akichenpi kit tan. Langkhat a Sasang chu anu le apan ahin thisan tan, hitichun nu bei pa bei jin aumlo tan. Nikhat achangseh a aum pet in anu toh apa damlai a anop nop a ana houna ho le aumchan akhanchan ho chu agelgel in ahile anu le apa thusei ana ngailou ho chu ahung kisih in. Hinlah aphat chun anu le apa lhan in achen hitin agasei tan, Henu, nasei ana ngai hileng hibang lom hin vangse ponge, henu, nei ngaidam in o. Hepa, nei ngaidam in, tin anu le apa lhan chunga chun akap jah jeng tan. Hichun anu le apa lhan chu dalha nom talouvin anu le apa lhan koma chun atouvin, phat chesa aphat louna ho le anu le apa isah lou tah a ana bolna ho chu akisih in akap kap tan. Ahinlah aphachom tapon ahi. Het ding khat chu khonunga kisih louna dingin inu ipa damsung petcha, inu ipa lungdei le inu ipa thusei ngai hi eima vangphatna ahi. Chule thusima kimu banga Sasang chu nu le pa sei ngailou ahijeh a, khonunga akisih vanga apanna umlou ahitai ti chu mu thei ahi. Thusim hin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Thusim dang dang jong na ngai utin kihilna thei dingin namang u hite.